kondisi pergelaran Bondres 2023 saya nyatakan dibuka dengan resmi. Tiga, dua, satu. Bondres Brias, Megel Komedi, Sanggar Seni Semara Girang Gianyar mengangkat tema Harkat Arak Bali sebagai warisan yang adiluhung Bali. Adapun cerita yang diangkat tidak lepas dari tema yang sudah disuguhkan, yaitu Harkat Arak Bali sebagai warisan yang adiluhung Bali. Cerita garapan lawakan yang tampil yaitu dengan judul ABCD, Arak Bali Campur Dagang Kopi Jegég. Germong diceritakan di Desa Anu mempunyai usaha berupa fermentasi arak dan usaha pembibitan kopi Bali. Tapi susahnya untuk menyalurkan ke konsumen karena keterbatasan media sosial dan media cetak. Kacut menceritakan dirinya berada di Desa Keto. Lanying berada di Desa Ape. Ide cerita, Pande Wayan Sutarma selaku Germong, pemain bondres, Pande Wayan Sutarma, I Wayan Agus Joni Satriadi Kacut, dan I Wayan Budiana Lanying, penabuh dari Sanggar Semara Girang. Hadirin, kita sambut bersama, ini dia Sanggar Semara Girang. Selamat menyaksikan. Yang mati ketu. Aduh, luar biasa, inggih semeton titiang sareng sami. Apa buin kadi mangkin titiang idup wastane. Kéweh jamané mangkin, napi mawinan kénten? Kita tidak lepas dengan namanya konsep rwa bhinéda. Jelé kelawanin melah. Wih. Sangkan ba nyatuang ané madan jelé melah, contoh titiang idup di gunung. Informasi secara, apa adané, secara meyakinkan sing nawang. Apa mawinan kéto? HP sing ngelah. Oh, makané cara jani yang ngelah bisnis, ngaé arak, ngaé kopi. Cara memasarkanné saga suka, apa mawinan kéto? Karena informasiné kurang. Kéto kéwehné to. Apalagi cara jani tiang lacur. Apa sing ngelah? Kondén iraga di Bali mayadnya. Kondén Kajang Kliwon, suud Kajang Kliwon, saget Purnama, suud Purnama, bin Tilem, kondén bin Galuh, suud Galuh, bin Kuningan, kondén odalan di pura, kondén bin ngaturang segehan, kondén ngaturang saiban. Jak sibuk iraga mayadnya. Né ba perluné iraga, cara jani titiang kéweh. Ngelah produksi arak, memasarkan sing nyidang. Ngelah produksi kopi, memasarkan sing nyidang. Apa sih yang menyebabkan? Nika sané mawinan tiang bingung. Makané titiang keinginan mencari suatu informasi jani né, kéngkén carané. Makané yakinlah kepada diri sendiri dan yakin kepada teman yang memang betul bisa memberikan suatu informasi. To harus tiang cari jani. Makané cara jani tiang ke kota, nyén nawang ditu. Nyidang raga ngalih ané madan informasi, memberikan suatu informasi untuk titiang, pang nyidang bisnis titiangé berjalan lancar to. Lah timpal bin sik di kota jani alih, Cut. Jadi Cut, pesoy baju, Cut. Cut Sengait. Wayah ngigel cié. Kasal ba nak kota lén. Engkén? Keluar dari gunung, dari gunung ke kota lén. Sing cara ci. Engkén cang? Hidup ci di gunung, lén cang di kota. Wih. Engkén jelék cangé di gunung? Hidup ci di gunung lén, jak di kota, cara cang di kota lén. Apa bedané? Manus di toilet. Manus ci di toilet. Oh. Wih. Nganggo yéh cara yéh hujan. Shower, shower. Apa? Shower. Apa mana gitu? Pasang ngetren to ci sing ngerti ci lima gunung. Oh. Enci manus ci di telabah di tukad-tukad deh. Dija cang manus? Di telabah tukad-tukad. Di telabah cang manus. Oh, ci manus di belakang, di luar ngada nak membuang air. Oh. Oh, ci di belakang selep-selep bungut ci. Engkén? Wah, dah ada nak kuning-kuning lewat. Mih, kudiang cang? Ah, makan nak kota lén. Apa mama ci ditu? Sayur goreng. Sayur goreng. Sayur hijau. Sayur hijau. Sayur panggang. Tumben jani nepukin sayur panggang. Kota. Sayur panggang. Oh. Wih, wayah hidup ci di kota. Secara ci empe ke sawah ci ngalih lindung ukud. Mana ukud ci nyuh duang truk. Lebihan nyuh né ama-aman ci sing nyak nak kota cara cang. Wayah walé ci. Cang matakon kén ci jani. Engkén? Dija ci manus? Di toilet. Di toilet ci manus? Oh. Apa anggon ci manus? Biasa yéh. Yéh dija tekané? Di kerané. Kerané to dija ngalih? Di pipané. Pipa to dija tekané? PDAM. PDAM né dija sumberné? Itu. Itu dija? Gunung. Ngawag ci. Jani maman ci apa ditu? Sayur hijau, sayur panggang, sayur goreng. Sayur dija tekané? Di pedagang. Pedagang to dija meli? Gunung. Ci ngawalek, mau dini di bypass Ida Bagus Mantra, ci mula sayur pun sayur cié. Ci ngawalek ngawalek. Nah, cang matakon ja ci. Engkén? Dugas Gunung Agung meletus, kija ci mengungsi? Kemu. Jo. Ditu. Ditu jo. Di kota. Nah, kan. Nak timbal balik masih to. Makané ci da ngawalek. Engkén? Makané cara jani yén sing ada gunung nyén orang ada kota. Yén sing ada kota nyén orang ada gunung. Makané iraga di Bali mayadnya to nganggo konsep ané madan segara kelawanin gunung. Segara gunung. Isin segara kelawanin isin gunung to pinaka upakara mautama kadang anggon iraga ngaturang bakti. Malarapan dasar ban upakara pemerintah Provinsi Bali té jani. Uli di gunung sampai kota, bos satmaka ada perhatian. Contoh cara cang jani. Engkén, engkén, engkén? Yén cang uli gunung. Uli gunung, ci. Karena informasi kurang. Kurang informasi. Otomatis kéngkén carané cang untuk cara jani cang ngelah usaha. Ah, usaha apa gelah, ci? Yé, cang ngelah kéné. Apa? Ngalih-ngalih tuak. Sakéwala tuak to fermentasi cang menjadi arak. Udah dong ada tuak. Ini ngajak anak kota dong ngomong tuak. Adi gitu. Tuak itu murah, bau lagi. Bo. Cang nginem tuak uber kén muring é. Oh. Masem, arak é. Arak. Oh. Ba arak gé cang. Bob, bapak pergub, bob ada pergub Bali jani. Maksudnya kéné? Penjualan arak-arak itu. Ba ada pergub né. Oh. Masa? Oh. Kuda pergub? Masa sing nawang. Yé, maan cang ningeh berita gas né. Engkén? Bahwa arak Bali itu sudah bisa go internasional. Bah, ba ke luar negeri. Sakéwala cang kék bingung. Men, gua né kan maan ci. Mau balih-balih TV sing ngelah TV cuma. Eh? Ah, ada. Biasané nak TV mau balih cang sesai. Yang milik ci bulas balih TV. Oh, makan engkén isin pergub itu. Oh, di tanggal Tanggal 1 tuh. Tahun 2020 tentang pengedaran arak Bali tuh. Ada, Bo. Seken tuh. Iya. Nyén dadi ngadep arak sing perlu mengka-mengka minum arak. Berarti betaran cai dadi minum. Betara biasa metetabuhan arak tuh. Oh. Arak berem, eh. Arak berem, konsep antara abek apa, ibek segara, ibek danu tuh. Ah, arak tuh. Seken tuh pemerintah Provinsi Bali mengemang. Sing perlu ci mengka-mengka. Ba di jene. Buat bebas. Kalau minum ci sing dadi bebas. Adi gitu. Harus. Engkén carané cang minum sing dadi bebas? Pang nyak menumbuhkan imun tubuh yang sehat. Oh. Arak aja no sloki. Oh. Kopi ya gelas. Oke. Campur do. Oke, itu tatané. Oh, sing dadi ngulah mara ada nak ngajak ci minum oleh berliu-liu ci minum arak. Oh, tapi punya, nah, sih. Apapun itu bentuknya. Oh. Sakéwala yén cara jani, yén ba apa gén raga bas ké pelih bisa mabuk kan seperti itu. Apa bas liu makan? Makanya cara jani tawang ci engkén. Engkén. Yén pemerintah Provinsi Bali, jangankan cara jani arak. Oh. Semua konsep yang ada di Bali téh khususné sudah diberikan suatu izin untuk apa? Untuk siapa? Untuk masyarakat. Untuk masyarakat. Makanya pemerintah Provinsi Bali nyak saja kan sing tawang tuh. Nak tinggal di berita eh. Oh. Mai program ané madan Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Nah, coba yo. Ah, Nangun Sat Kerthi Loka Bali itu. Makejang misi ditu. Makejang ada ditu. Oh, artinya luung aja lingkungan ada. Ada né madan ané pertama di gunung apa adané ditu? Dan, oh, Danu Kerthi. Danu Kerthi ada. Nomor 2 ada né madan Wano Kerthi ada. Wano Kerthi. Oh, Atmo Kerthi ada. Atmo Kerthi. Oh. Segara Kerthi. Segara Kerthi. Wih, makanya ditu iraga harus bisa jani. Harus bisa melajah oleh di. Pemerintah itu sudah memberikan iraga jalan, tetapi yang susah kita menyesuaikan apa? Apa dong? Kebiasaan. Oh, harus. Makanya kebiasaan itu harus kita sesuaikan. Mana, Bo? Jangankan pemerintah cara jani tawang cing ké. Iya, nah. Cang cara di Beneso nih. Dari Beneso hidup jadi gunung. Oh, cing awak. Cara pemerintah Provinsi Bali itu berenguah jani tawang cing di Desa Pakraman. Bo masuk-masuk ke Desa Pakraman. Makanya jadi pemimpin itu adalah bukan yang tua, yang milenial, yang tahu yang namanya teknologi. Ané madan teknologi itu apa? Apa dong? Makanya Desa Pakraman tuh ngai ané madan tim IT. Dari tim IT itu caranya engkén. Hah? Pemerintah itu tidak mau gratis. Oh, sing dadi. Sebenarnya pemerintah itu tidak mau gratis, tetapi cara jani tawang cing engkén. Engkén. Pemerintah itu memberikan suatu jalan untuk kepentingan kepemerintahan desa adat. Yén cara pidan bedésa tawang cing ngayah, uling semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah, peteng ngayah, panaké apa amaha. Gitu, yén cara jani lén. Hah? Semua sudah ditampung oleh ditata rapi oleh ditata rapi. Pemerintah. Oh, penyusunan RPJM desa adat. Melalui proses berencana. Pokokné seka-seka direngoang. Oh. Wah, direngoang bungut cing ngenah bumi gunung. Nah, digitukanlah. Kayak gitu bola. Oh, jangankan jani dibagi menjadi tiga pendapatnya, tawang cing. Apa tuh? Parahyangan, Pawongan, dan Palemahan. Makanya yén bo raga bisa nyaga alam ini, sing gumi Bali gumi plastik. Sing ada gumi plastik, wén. Oh, pokoknya iraga memakai bahan yang ada yang kita miliki melalui proses adanya fermentasi, melalui adanya tumbuh-tumbuhan to dadi agon. Oh. Nak bo makejang renguang, tapi raga dadi masyarakat harus sadar. Berarti ci mapi belog hidup ci di gunung, padahal ci di gunung lebih ngerti dari Bukan seperti itu. Hidup cang di kota. Yén cara jani berita tawang cing engkén. Ah, engkén. Yén cang nak mencari yang namanya kenyataan, bo sing sesuai. Yén bo sesuai, mara cang bani argumen. Bukan argumen yang pertama, tetapi kenyataan tidak ada, itu adalah hukum sebab akibat. Makanya cara jani media sosial ci harus bisa ngambekan media sosial secara positif. Jangan secara negatif. Oh. Negatif tadi, tetapi imbangi dengan yang namanya positif, positif yang lebih luas. Banyak. Oh, maka pemerintah sing ada pemerintah ngaé undang-undang ané jelék-jelék. Oh, makanya cara jani engkén. Engkén. Perlu informasikan kepada timpal-timpal, timpal-timpal ci ja bin. Jani alih timpal, informasi pusing awak. Aja. Benar. Lan. Bali pusing. Nit. Eh, lanying. Dab, dab, Bang. Tengah gading misi jambul. Iya. Basang nyantung cara céléng. Wik, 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 wik. Wah. Yo, ya, ya. Lari, Bang. Bang Semangat. Nah, ké ciné. Ké tinggal ciné, ngelalin ciné. Maksud ciné? Ci melaib cang milu melaib nak engkén ciné. Punya ciné. Ing, nyén punya? Ci. Cang sing punya. Men engkén ci? Mabuk. Wah, lemu kéngkén. Arak kan bon lemu né. Lemu resem. Ci mabuk ci. Ing. Men. Punya. Engkén maksud. Lu main aja banci. Kéwang oto. Ci punya nih. Sing da nyemak sirah sing dadi bok. Adi gitu. Cang mangku nih. Segera mangku, mangku apa ci? Mangku panti. Panti apa? Panti jompo. Ngawak-ngawak. Ngawaknya ngawak. Cai. Adi ngawak. Cenang cie suluh kan iban cie sing lah mekau di banyu berak ci masuluh. Engkén. Yén mani-mani yén ci mai tawang ci. Engkén. Di gedung néné ci harus kedas, ci harus manus. Eh, Dodong awak ke kota. Né lima kota nembo. Ci pang kuda manus? Wai, oh, patuh cara Trisanjo. Oh. Semeng tengai sanjo, pang telu cang manus. Tuh pang telu. Pang telu manus. Ci pang kuda manus? Cang pat. Pang pat. Catur, catur, catur parusa akto. Alah, pang pat. Catur sana. Oh. Hah, ci lemah resam, ci. Adi cang resam? Ci resam. Ci resam. Adi resam. Masih sai manus to. Men ci ngudiang sing manus. Manus ke kota. Contoh. Oh. Engkén? Bajon ci daki. Daki. Pasti besen ci. Awak ci daki pasti manus. Ah, pang telu manus. Oh, to bulan ci resam daki. Cang tingalin. Sing manus ci. Au, jetan manus. Adi sing manus? Yé nak bekedas. Dia manus. Lemuke. Kéwang oto nak punya, eh. Jasmani dan rohani to pang bersih, iraga harus manus. Apalagi kan ngacep linggih Ida Betara Taksu. Cara ci saja nak lemo punyah néné. Oh. Engkén? Punyah, macang. Ulian apa cang punyah? Ulian apa ci punyah? Minum marak. Néh, néh, kan, Bu? Ci sing beraturan ci minum né. Adi sing beraturan? Makané yén cara jani, ci taén ningehang berita. Berita ci ningehang orta. Oh. Dadi ci minum, sakewala minuman itu adalah obat. Ori, ori, tapi ori. Yén ci bas sadané. Sing, bo bedik-bedik cang minum. Oh, sloki kan minum. Sing sloki. Man. Ajerijan-jerijan. Bo bedik-bedik to bagi cang. Da naé kétang iban cié. Man. Pang sing ci kéné kan itungan cié sing kéto. Oh. Perlu ci ngelah gaé. Nah, gaé bang pasang yang mamunyah kan hidup né lemo né. Iya. Bani, kenapa? Néh, saya berani mamunyah. Apa mawinan? Apa mawinan? Karena sudah ada undang-undangnya. Wih, bo ningeh ci undang-undang. Iya. Undang-undang ada, dadi itu tujuannya untuk apa? Apa? Tawang ci kepanjangan UUD. UUD. Undang-Undang Dasar. Undang-Undang Dasar. Oh. Makan cara jani nak bo ada UMKM to, Ben. Tawang ci UMKM? Apa to? Yé, UMKM itu adalah bagian dari suatu UMKM. Organisasi cara pedagang to UMKM, tawang ci? Apa? Apa artinya UMKM? UMKM, U, usaha, M, memiliki, K, kurenan, M, mbakyu. Ah, di kéto-kéto, sing kéto. Man. Ini kéné-kéné, bo pelih informasi dané. UMKM, usaha mikro kecil dan menengah. Ada menengah ke bawah, ada menengah ke atas. Apalagi semua yang ada di Bali, tawang ci? Bajon ci warna apa to? Eh, baju nak cang menghormati. Oh, apalagi nak. Oh. Itu bo iraga bisa ngajang pemerintah sudah mengakui yang namanya pemerintah ngeruangin raga. Patuh raga warna apa, apa warnanya? Nah, barak. Barak. Pemerintah sudah berani mengeluarkan pergub untuk kepentingan masyarakat, khususnya masyarakat Bali. Ya. Ci harus ngaé usaha jani. To, bo angkalé iraga uli Bali jani uli gunung sing itu. Oh. Harus mengikuti. Nah, ci jani ngaé jani usaha, ci mak jani. Pokokné kurenan ci alih, kurenan ci alih, jani. Mamunyah ci. Énggal, énggal, énggal. Iya, jeneng kurenan iya waé jani. Pang sing cang mamunyah. Pang munyah ké gaé. Nah, jani lagu mulai lali ya lu. Oh. Hah? Pengen nawang nyak seken yang ngalih usaha arak. Dagang arak. Dagang kopi kan wong. Pang. Éwah, kéné hidup. Ajak nemu mamunyah. Oh. Jak lén. Makan cara ni. Oh. Wéh. Yéh. Wéh. Mabading. Mabading. Yéh, kénén ci jo. Dagangan ci jo. Yéh. Lan jani. Ah. Cang maan madagang. Man. Mumpung aba ada pergub. Apa adané? Pergub. Oh, madagang arak. Dadi madagang arak. Dadi ba ada ijinné cang kal madagang. Ah, oh, berarti ba ada ijinné jani. Sing dadi ngawag-ngawag tapi nyi. Eh, dagangan nyi sing ngadep nyi né. Cek utang dagang nemu. Oh, bo ada ijin. Oh, ci kal madagang jani né. Jani harus coba jani né. Ci, bang itu, Dik. Hah? Coba campur kan bedik. Nah. Oh. Cret. Nah. Jin kopi. Oh, kopi. Nah. Coba, coba. Coba, coba. Adi, ci sing bisa ngamarak. Terlalu nikmat. Jani kéné, artiné madagang bo ci. Madagang, ngelah usaha. Alih tongos si pang luung madagang. Ah, yén bo kéto lan jalan jani. Lan jani. Siagayang patut iraga melestariang masih. Benar. Inggih wantah sapunika minakadi atur baktin titiang ring sajeroning pamargi audisi lomba bondres titiang saking Sanggar Bondres Megel. Komedi kasarengan Sanggar Semara Girang Ubud Bali. Nglungsur. Geng Rena Sinampura. Sineb titiang, acara galah kadi mangkin minakadi titiang ayah antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Kalah, ngalih tongos, ngalih tongos.